jumuri kironde te kutubwati ane na semambi aboni ekradone te kukwana mangana mange twarura sobo joli obonene bomwako jurwene meronge bere nonya bubwata mangana mange na aroraro mangandanya kubura no ene krora sinyumbo mwagali pono aborkiwa ngo aborkia na aborkiwa ngo na barase skuru asiritko lialero maiga yomo wasiri bwichi semi prosaje chumagwa gora libene na aborkiwa baira ni skuru asirere kera liberera lia poire liberera ndio gusesa kasakate ene kirwe asensi yetu ya kenyera sama tukamaiga chiskuru njia kanyoru ko iguru ekarutwa sobo joli ekara saka tia kabera kitwaro molembo beiro chigansa njere te ababwata be chigansa banda te kurali molembe abakenya banda te kurali molembe ida bana bairane asichiskuru pagende gosoma ase libakore tamwega no mwaka oyiga toroje none ko COVID-19 yajite njaturbana tia masomo ne chikura chigarate ne masomo akego bono cheriri mwanju muri bono nande twete turakwandra yori aboroke abana ngwina bare skuru toro sabai boli mbero verdi aboli mbalba dana mbero verdi bia gusema tukayabo abana ba West Disco ngakia chiko bakavari ndroje kisema chiko bodina ngakia masomo ayo chiko ba nane gaji kuturwani kwa toisikwenda none lirani wesikwenda sobo joli ibonde bone kinake kwenda subun mgot ina kirana juigo mwanju muri na mangto kwana ase jinga kichige na everywhere dia beno kwa na se morobelio kaba munanje nyora na boko na utubodi ya sensemeli ya Facebook tonyore Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News wakunyo chingaki na boto tweet @Ndizi TV News wego na boto mekarengel kiao liboldia witera se namba ira se skini yao igura aye no isandigetena amu wasiri bweji sembro juma na tena kare na tiri go chenjua aborokiwa ibajokora matem buna aerobereni aye buno mwiboli osa buno mokenya no roche buna ekare ndango mentu ya ngichinga kigose ngo change kuyalenge enda bana banyara chinga kiseni otutumira ujumbe yao sekerengel kiao wetira se namba ira se skini yao tiango muganyone bwiri tukolibaga nabanyone tukuri oli tanga komorora osikwara morode dakina bongo mwali baga ala akora introduction ala ora manyane ngotona la studio karibu sana studio to bona bote mwanju muri enda manyana ayiningo mbia mana Brighton ntia samalieta angro ku David Oseko mbiru ikondo modeli bwene bwa mwanya bantu na bayigo member yekeombekelige ekane ye kurwani obukurumi asenjera ya masomo go National Anti-Corruption Campaign Steering Committee na bayigo mwegeli bwene bwa mwanya bantu asoro ngoro rito rwa South Nyanza tero moibori ni mbwata abana bali gisukuru abande bakori nande mwanchi muligereri tentu arenga iga kwanda mangana ya masomo basi gisukuru cheito na lero nande twakanya sambi ya sili bagalinde twachira lero tukwandira make ro ya abantu tukibakore na gisukuru Memono oseko mwanjumuri kwigure tore na oseko yore omwegereri bwene bwa mwayanto na ndo tebinale ekyombegerigyo kurwani obukurumi no na gisukuru awo iminsi tu ya Kenya ubona kwa manyini ngodora se studio oseko endo kyagara gisukuru jigarate na akeigo abana bagacho mudumogo ne chikura na chikura ndo jena cheri aye korengana naye buno mwiboli oro chikureji korengana mbiya chiakore kanete ngaki obora rubrengari efure ndigoro yechukura tumaga so asense media masomo gyama chikure nyaje atene dia masomo akeo mbia mono yo minto Brighton ase kuboliswali ligiya igenta kana kabisa ngoira lya abantu baminto ngambia mono na ne mbia mono nene asokurendo mulembe omanyete biro mulembe Brighton gendo ngirito rakore no mwancho motegareri ese giyo kurwania obosaria Intu tuarenge se gichokoro chikura intu arenge se gichokoro na mioro se nejinungu so abantu baminto na mbali babunyise amwe chindi chaka twarire chibura burundu na nkondera ari abantu basoka matukabere iga senjoye gotaisana na matoke omnachete nande egesie kiya bagakoraki nande bakairana ase chinga chiabo so ntoro chibura burwende ase chinsana ne chamigori chinsana ne chabomet kericho kuruseo imolo abantu batwara omurembo muya ekagera bona nande serikali no yatebete ngatare 18 rero chukuru abana bairane twanyoreri bageri asaba gusiba mintu muya bana sora chukura chomurembe no nyabisa bikebike byarenga ora kini generally speaking abantu itomba arendo murembe bakagera tuguturanire nanda bamagimenta kera lituke byashara byayigoyiru garonare ngo muchunya mire byashara naro chimbigo irebuya ntu ataro muchio so tike ali muchio chebirate byashara bigenderete tuarenge migori rongo byashara bigenderete omabe so igo no gwakara abantu baminto ngambya mono asokolendo morembe na fara chukure chyo morembe echichi agerire nsi tande koirana mometo chumi etonja asareka turana tokolemeremo agera tukini uchumi aitu mbe mono seko korengana naye
oroje mbuya jiskuje kwigurero ose nani twaro tigatigo Jumatatu bona bana bachaki kiuya kolengana liberera lya poire asinzito ya Kenya bana bali comfortable kwa school rero liberera lya Cairo yo moralia tindo chibo bibondo bana kwa school rero egere be anda bana bali bara sichi boarding be anda go chaka masomo aba Jumatatu derebe ngano ko no go ikana na go isaransa ankio bainyori gwa yari bagwenta ko etrase tamu ye nyenga mono egere bagendera na masomo abo so tuko sukinanda go Jumatatu no go begera bali nanda magandi oso buoro mbanyara go kwerobeli boronge abana bya n'ekisukuru abandi nyugete tsuru chinde kwigura bali Jumatatu abandi Jumaine eyere boronge lakini se bali bakoire na rero tigabira na rero egere magandi ande tabo egere bachake mirobeli yabo ye syllabus umuiboli na roete school fees yarenge korenga koruji tarikiri ekerari koru school fees tari koru seriguna matuko echikora na karo nanda abarokyo nguri na bali school roje abaiboli abakoro school fees imbabwate bade ni nene ke kumiane nande etamu ngwere nande bairane minutes ningi yare gukora nino na Bible mbaba kana chibese nande baja kwemurunga na aya chibese none chije uchi wikibere chiasirire asa maboko yani bataru chiasirira byabona yo mito Brighton aina maana kabisa goteba na ina maana Bible bagwanta kwemurunga ni asiringane ria se sababu tisku nabone chika boarding toteba sabana bakoragira budget igero yakera rituko yakere wiki yakero mutienyi muna abana bari imi onye muri wakande school fees ye tamu ingima ekene kiringana ngiringa fees ye itiratumika boronge tegwana ini so boronga abona abari mbaito bari bate school chibe chia day school so chibe chichoba menyo imi ba understand asa rekali njaba itachibesa chichikuru as national government chiwa kolemero ya school barabo baba bantabaya baremereri nga baminto mwaka yo go twajitamu chinyinge abayiboli bagwana school fees yo tamu ngimo mwaka mutinyo yo anda mutinyo ndo go tanda bakane school fees tamu ngima nakene cyamara nga bana mbara bera school asichinga kichi chonzi batumye cyo basana litwa gatware mwaka umugima bweci tamu sato chimetinyange kianda baba abantu ba understand batiga abayiboli beroberie none bari bakunyara kolete fees ya senjera yo kolete to nga in kind monda bwato sino bonko bwato sino bituma bwato sino chingende mba batanga batige barete kubuga mono baremereria abayiboli abana babere school nande baswa ko bakunjoka ni para kureta chibasa muna gusiere ere naro ya bari mubanga ko mwaona chego iruga barengera tinga abana baike school ababere niko chikanga na mureta chibe bamanyete very well nga school ya gwenda ko gurwange wiki ya maja itire uchimagega ebe se ya abana bari gutumia no ere tirakora ke so egendo to gusaba Brighton yo minto nande kero mo chando monene no boteneri bwarenga ko bya school chaito mo chando tore koba abeboli bare gocha ba gwana na bari mbaito na kiyo de gwakane fees ye kiyo bwatora andetere yani yegerenga yendo ko na flexibility yani ogwancha ko kororoba kororo lyo mo ibuli mo sigo bwo korete fees iri njara ko yenyora ebenga negenta bwa tari koreta ancheru ebe na besa kana koreta ankenke ancheru senjo tuansi Brighton no mtontoro chenga 15 ya bere nkon ge uchumi ye kongerete kromo mundo across board on tayo rata benga uchumi nja mabere ngororo na anda bantu bane ba katanga patri no ngendo kya ro molemba ba shule na senja ba Kenya ba mike keteke kone na uchumi orocho bono igana to kwa na iga Brighton edora gergereti ya mane meronge bere ne binte binge to koreta kuru chinse chesiko to gochugura ne $1 ebigenda te gokina so bogime kara bagenda te gokonga senchereju na intu aba igatora batenerie ase chinsemo ao cho chumi yaito into bwenda te kwa banta abaya toko abantu to understand to igwana era torro beja bakenya baito bogima into aba banta to ba igurube yoko bakongerio bogima chikoro jo njera tera kidantu arone no bomo bwasi miuro moja wan Kenya ambaro bereti kwenda se kambere ndi kwamereria machibwa ya bwato getu okwamererio ko batena kwenda pale ase koti ngotigere nanda abaiboli ase omoichano nande na chikureji ekotire sikorali toira na sobochol to ende nini ingoirira abayo nande batwara obosukwana na ngakio chikoba ojasama tukaribosio oseko mbiyabona Brighton toinyora abakenya baminto gusaba abantu mwana getinge twabire tukurwanira sana nga ebibekiriro bitu byo bakoreri yani systems chietenenere bunge yetenenere executive yetenenere amaka maito gusema abantu baganga litongo lyeito chikoti chietenenere
ikenege ntekia rika ryo kwenda para abantu kuchikurovekana usali uchumi ikenege ntekia toisa negetina negento na kiaba genda asike gambiro ngietenerete ngetegerera yugo bwato kwe murunganeria geto umurobiri umuya nenjire ngiase chinse cyo twatabe nga chire chinstarabu se chire civilized no ko genda ase bibekero bye lichiko onyora igendo gase gesongo an interpretation as chinse mo jiri kwa utaisa negetaye muno rio kwe murungania egere kotie gotegerere eko eribaga eko gwancherwa woko gendera bosio osego kani ngayaya yente kinkiriko gendera bo na tinga geti okona chagwe kamero nche no skora kirana che nge chiko salikenda ase nginjo tayare twaro ro morembo muya sikwa chale nge che twabwate mbe nenenga nchiko turubania kurende kera to kinganchi turubani Brighton ndubwate ko tichiko na tichiko na miti nyeta to mutu ebe ngantu kurana to chikura cho president miti nyeta to mutu anabona abana basukiye tamwe igendo torahaga ninkiringa bayibuli babwatana nabarimu egere tamwe suke bugango amasoma abana barimu bakabe sila basiri bagwenda ko kaba so that ne bango tokora na sichikura chocho ko president yobo chikampeni ekinyane chigo affect abana baita sencherende yonse lakini nchemba tabanga mbuya kubwa abantu bakwanda para ko chikorobikana kangara yo yasaliye sepi tebagenda asike gambiro Supreme Court abajaji bali batanu babiri babategerera bayuna ali ababwata abantu bazimiyo bana cheki nakole ngana bose bakoroki bahiralia egera kinse itegenda nomare so kibara kali bigambiro tatalisegi no ko robo saidi wa obwatenga kiyaya ni nyibeire yaya ni mocheire yaya ekengenchere tuna natagete ine to konyo mono kubwa bare ko tebanga togenda mu the last time bacheta mandamano last time batetia abantu monyu gwento gete motumia mabere gete je company gete mo asikutumia abakorera bwe abakorera abechisini munyo tembale bakane tungamba atumika ikagere kaleto muchando mono na ase uchumi kolenda sabono igase nginjoko kenda ase kigambero nketo heri bakantu yoko kenda no bugima bwaito ekera bana siasa abataisanigeti bakenda ase bigambero banyore ogwancherwa gose bakani bukorekana nerichiko senjo no matenga Supreme Court kiyana chire wa pili ngoyo so bakona changa chirambia charenge basi ubugima bosuke mutu bali babwiru bancenga bano babwiru ubugima bosuke mutu bali bako chiko bangamba baisa negeti mbabwati ncherende no gwanchirana Kororiana Injeri Jadi Makora kwa saidi yangu saidi ya yote hakuna haja wacha watoto waende shule kosi mwenye amechaguliwa wanjiranire na bali bakomereri banjira na matokeo Kenya iende mbele Oiri Jadi Makora kulisema chidi chia Ariana out ano ali meyumuru biemono Richard na mwanjumuri ganda utama uchumbe yao jase studio uru comment yao goseri boli yao galdro ja boroki abako na seskuru asentunde ende kero chikura chia edire no enchira era biego lakini nji ngwara jire entoroje omugwa siri bo bitsem kaate abuna chikura nane chikwa ndedera ni gosena tuchikwa ndendune yakebere njigo tere ni masomo una abanere bachikwa ndera koba asi school ikoro chinkenya arekane oseko geko narekana ari ndo chenga omo nano uriwe tsemio professor Magoa tabe tio mokene tonyo le Brighton nga school chetu na chebitu bie chikura kina batebede muna agusi unless ntilteyo uikajisie kwa matukayo chura cyo chwa kosena atatu osenabere urarengana IBC rabeke ritukeri yo bachori ko teba ninga ngasukuru njiji gosiekwa otora batoko babangainereria asenge nje butu byitwange biyonsi mabya gusiga igange mia semia go brasi chisukuru goseto tabenga merongo kianda na kianda ira chisukuru ototige binde bile nabona biri ali ka county nini county government yali na binde bile sisema jino sene sikanisa lakini bagusia itoka igaro ebitue ange emerongo kianda na kianda do birasi chisukuru cheito so njera te kura chira akwe sukuru na abana baroro bakora ndike bagasoma go ikere matuka yaro chisiekwe egera togenda bachori na abana matuka abiri na ndoira so go kwana nganchi go chigosiekwa no kongainereria mago kwane tharinje na kwa no kongainereria sala uteko narekana Oseko county je jata kirwa kachikura county ya Kakamega ni county ya Mombasa amone constituency constituency ile nya jitagete kirokyo babunge nande umunyakiro bw'ikyombe kyo bacira muri jimbe wa Faraje Bukati na asugete ko kigosyo mbaka kinga kicire bosyo
aba Kenya mbali bagantire chikuru jari gwa kubanguru jinse bajiri abana banyora mabaga bareme kwande school nakira kwanire ngane ikera bonande yatigire abeboni ni in suspense nandi jiwagwa ikera nabagonyora umwana kurusi akwenda Kakamega bosorwa wenda Mombasa bosomoro nakira kwanire ngane ndaga tebe igayo Minto Brighton justice delayed is justice denied ekero ko lino bwana bugao osibwanya kusukiwo chimutu na benga mna ko kwali nupi abantu Kakamega na Mombasa ne chisemo chiri chinde mbabu gate bwana bugabo kwanda chikura chitariki 23 Kolinde Brighton yasengencho yo turubwanire ntoroje burari eseke omugari ya IBC asengencho nkwaroche cherera gosoko gukwana yari gukwana chepukati gosoko ki statement yaso tuna mara goban kwaroche yende latest yaso gati go otebanga kuigwana nkware ngo asengencha abande bate togende run off abande na bali bagote bango gamente chikura chitarengo asa abantu Kakamega na abantu bali ba Mombasa aso mayana bwa mangana kurense mo yane njemno mogere rwo bwene mbawunirire tigwe mbagwenda kwa guri bakari yabo bachoro murai nano Brighton nte tunyuraniga tari magoso y'abantu bali ba Mombasa na Kakamega ne kiombe kekene kya IBC kya bwato muchando monene asenge njomba bwati chinga kichonsi choko genda ali Athens barama sakaranga kya printi usembu yali lakini chisenge njoje ndate bwate byasara bindi bitali biri byarenge byasara bindi na bagwenda gukora bakagenda bagatebera kurwanira ibintu byange kando bakeba gukore gasi abo burunge ntwara tunane chikimskits chindi chiko kwama bantu na Kakamega bako chakajani kisamo cha Western bako chakachikuranga sana 8 kwa kachikura bakakamba kabutuko gati bono bwenda bw'abantu bali babugete mabijisa 12 gota kwa kachikura kwa unireti kwa sengencho abantu aba no baro bisi botambe tunyorengo bochore bonna bwense bogoje limase myaka 5 uyo Minto Brighton no mtoto tagira to tuligire tiskari abantu abo bayete chibese chibango yaitu batakorere gasi na re gasi abo bagokora toko bakana kiro mutinyi mushahara yabo kurwese chibango chaitu na kinande bagosunga kore gasi yabo batosukumire mechando yabo gotantu na Bakenya twakorere nse mo yaitu Brighton yo Minto ase ogwakane bango na kinche ndatebe iga Brighton gutaka tosuke mutu boronge abantu bakora amagoso munaya chebukati bakora na bamwabo ibagwenda takwenda kamiti asengenjo basaririyo 10 baretere abayibuli baiteme chande menene asengenjo gutebanga kwabo ibare chi commissioner isano ibere kangabe bangete boronge secretariat nero abandi bagenda Athens tibasamba etu baza billion baza bademba etu anyamba iri 100% but they had money bagenda ali bari kire ntomburonge kere nere gasi aba yakira lituko so amayane yamangana abuli bekisemo chiri paka bachiko affected nande ntagete ko encourage Abakenya baitu munenchereje chepukati ba kore to bochori obusenchera yo gotore obuli biya be nari kogenda ase bigambero abantu abagwa ku chi fine bakanegere bayikuburura senginto tari gasi yaito intwe kwenda gutenera bochori ne gasi yabo nakitwarwanirira matuka mange Minto Brighton munanje na chaketa mana yo kogera roba nabwo mwanya bantu umwaka bwa 2002 ase myaka yonzi to tabanga to tuarani independent body gosege kiombe getenere gyokurani bochori weitu tuabaire chinga kiecho tuabwekere kiombe kigyachire katibenyi yachire mbabwa ateni excuse mbabwa atikoro kuwe munga ngoro bane munga ya kenkebeti gose kenkebeti ko to bayate chinguru chonsi to bayate chibese chonsi bakoreka imirimo yabo bahasimiru gukora ekara bahasimiru gukora na kiwe na takoba Abakenya bagenda asike gambero bali babwa to kumigeka banyo kiombe kiyakwe fine yakana abayibuli balia gosibanto bande bonso barato kingimiro bilia bonjaburu kana sencherende na kibigambo bibereto Mwasiri bojise mina de buna kare na dirigo jigenjiwa na abane bawo karama temu abuniro bereri oroje amatuka ara turbanire ngaki nkiyo jokaru ende no ene sira wazie bege covered ejano na balimu abanyone mbara yo bindo bisaine nkiyo jojo ba covered ose Brighton challenge nerago tirigo jikoba ororo se njonto maitenge syllabus igya ka covered ose ko ikiranigwa ekara abana babwati those contact hours per week umwana mwaka ave those lessons abanta ko cover in the 5 days ekenzo kira chiko konya no kweru kwa borokia baitu banche na abana banche na wewe babwaterana bali yesi bali day school no nyotora abantu tuanche kanisa mono asichinga kijiga totorancha kana kinanya kere sabato kose kere Jumapili tiga abana banyore extra hours egere batwara chinga kijingi na bari mwaba bakolemeremu negro endo kira akore no kubwatana kwati abayiboli abana na barimu
egera abana bakabe chile sonja bagwente ko kava chikerane egera no ne chisuru ne chikono chigenga kuri sense mo yane no nya serikali yanje ti remedio bona yaikira ase betere ti Brighton abibuli banje gwe sacrifice bali gino nya 500 bakorera bari mwechae egera bari mbakwenda nyomba baminyoka ali bakonya abana baitu egera bakora matemo ase ntu Brighton twanchirane ntunensege ere mageka yanto nga third world countries ntoko takabinto gete bigo koru sinisi chiangu bigo rusita wikatobwaterane wikatwerwe wikatogenda an extra mile egera to facilitate process ya abana baitu anyore chinga chi nyinge echiba asiri egera bakora ndo keke basome ensero geke nyakomnya ko chumo tu Brighton zede kore na ko chimageka na to patakora tibo igo nintu to kumia bana Danvers miruka ko daraja mbiri hinjengo teba abana bagende skuru chikura ntwakore tukanyora murai nande ndorigo pinga serikali watoto waje wasome yote ane baraimba togete tiga basuke gochi bosio mbie mone ko twende tukanyora mwanju muri na yenda gutoma uchumbe yawo jase studio kando jima na jitoma boko boli yawo bosina boko compliment yawo bose ugusira kwa go cha ne comment yawo gutera sina mbere ase skin yawo rabinyorana nabokana kutubata sensemo ya mitandao Facebook tonyora Ndis TV News Digital wega sensemo ya YouTube na boko tubwatia Ndis TV News na boko tweet @Ndis TV News ende twanyora senjera ya benda kapsika utono seko twende tukwanda igoro yichisemi nonyobo choli ebwa kore kana sense yeto ya Kenya oseko bono ekarutu ikira sense bekaro bocholi bwere transition kobere asinsemo no na sensemo ya amasomo oroje mugwasiri magwango rwaroro mugwasiri uraje asenseme yichisemi mbindo gyara bekerende abwa tijimbaratero cha mugwasiri wichisemi kyana barabeta bayere osabe aliteini unto komanya ngakioroja senseme ya transition na senseme ya masomo mbiano Brighton kwasa ritangani ntagete ko kwanira igoro yo mwana wito Fred Matiangi kararenga sector yichisemi no nyambali bande tutarenga so molengo uri obwe serikali ya Jubilee yo twagogete muno ekere in fact inte uru sense mo yane Matiangi iga make it for the first time ngaba so proud ko bo Kenya isinjo garane tie sector yichisemi asenjira professional injira yarenge yo bwasi okwingija ikagera pake mekone mingi yange chukuru na chukuru chabere chikateri chika so ko legasi ja wende kokora so twa yari ko nyari kana serikali ende yonsi yo chikaso ebe ya Jubilee ani ebe ya Azimio ebe ya Kenya kwanza baki kishengo mu minister bako chikoleta enseme yichisemi no mu minister nambe yemo bwanje tense yaitu Brighton na kwana tenga kinda kana arenga egento ke tuitete ni rintu anje tense yaitu goto ko le bintu byo kutura na maeka iko to bintu byo kutusukimotu matenya kara beta nunyorete Brighton kona skuru chabeire tino uzina kinda kwanike gusikiya kona chabere chinga ko chobo ibi kwa yaguliro lyo mwana wagenda sene national school ko ruchibesa kwa yaguliro bo mwana wagenda sene ne college gete ko ruchibesa lero jibinto aga streamline ibinto bikaba buronge lero ko ende poto ye institution gete kwa ijoli mwana nyara lirube lero jibna abana bakona school chetu chi national schools ne chinde ko ba apply online chaba choru bagenda so obo koro bunge bakali gusira kisuku chitona cha kindi school fees paka school chine national school ntanya ko na marieta ga kunya cha ikiri school fees 100 intagete mwana getinga bali monte karate mo manyeiga eme chando yaito geko chakera soboteneri nande ya era soboteneri muno boteneri ba kububuya muno bogima ba kububuya muno boteneri ba kububobe muno bogima ba kubobo bobe so muno yo muntu makenya korete gasingia na mago agate makubwatenere ujo bubibuga matemu bware ko baria twanyora abana bako eta matemu buya bakajukana chikosi chiri bako engineering go medicine basu ngokora batama asenginjo baye kuibera mate agasirio chikateri chiarenga ari neki na mtu katika akyo gochugocha sasa njisemi na choboroso bwensenda yonsi no mwana giti kontegerete bida masomo nsete yera agendere so tunyoro mu minister mu yoko bera ali chisemi twabwendere munensi onye saka gochugocha kora magose ko beke minister mbasi ministry ejo twachire roje asengintu nari chikateri chitiko chikoboka nanda mekoneri mwa roja chisemi irane egera nandi chutono china nense no maskani yiti certificate cha wanato bakanyora isikari chibenga yo chire compromised so wongo sabanga uyo gochukwa egwe gasi iyo litanganya abo muntu ore patriotic uso muntu buganje tense yaye namba ibere abo muntu buganje te gasi yaye namba isato abo muntu mete kya gokora
Mbi bondo kerendete kukwana na mugusio totegerete oseko eka tokuriyo mabwa Kenya kwanza ubono bora chikoro serikali neki na yasubirimo ngeri chiko toira elirani go se chikoro chinde mba majituko kwane ngagete buna barabacho ko soana bara tukutire CPCR mba kwane te lakini ande ba ngagete karo rutanyo rana na bodan bejise mi adana na bara chiko sira korra magwa ga komotogi buna mbuya ba kwanda mo rubilo CBC serikali yatumire jibas nyinge kobe ko mo rubilo CBC korengane birengere biao nere buya serikali yagosoa esiro mo rubilo CBC gose nere buya nere kora monjorelio aso mo rubilo CBC iyo ntonda atabene ke Brighton ko chencho mo rubilo bwe chisemi muna bono abange twasome to mo rubilo 844 mbale bane ngo mo rubilo mukoro olenge gose 7 olenge 7 6 7 6 4 no rueto oyo 844 gacha 844 kolide bona tugasoro mu rubyo CBC go chencho mu rubyo tari gento ke ya moment ya sande preto ndeta ko konyuri bona igense ya Kenya ego tubugate imechande mingi ndobari chide ndogwana ndagwakana ogi mabo genda ndagotira mungwa kwa subsidy ya mabuta kana serikali ya kurugara mabuta twana goranze ndomo twosene sustainable ndobate subsidy yo bosubwo kuruga roche so tugate mangana mangi otabana ndo jugo futiriyo mu roberio CBC siko na tuchako mu roberio mungao pesa nchiyo ba mwana gitinge totie ko ngainana no ne binte binge bya siasa aba totebye mo basiko lengera ringa biche bikirane na kongu mune chuma koleta mabuta 105 na kongu mune chuma kogorera mabera siringi ya 50 arisiko barimo gotegera chiti TV no matangazo mo gotegera chi radio eseginereria genda tari Ukraine ya mona Russia esegi liko ya affect mona se njo Russia munyo tena koleta chi nyaka chinyinga ase chiro yense mnengano ne bintu binde soya ne binde na bikoro sha mabuta na yo kuruga eka isegi chi abetari Ukraine yo chi affect tiense ngima tari Kenya igoka amabuta Russia ne reko export mabuta manga sense ne chise chiri chabo arabu so kale segi ya abeta kali gatoka ne chise chabo arabu chiko ne mabuta na nke cha Africa chi affect ligo liense so tomo basiko beko kose mulyo konenga biri butu abeta to kote bumbichuko ikirana musibo mochibi bona sengenjo uchumi nenkong njenda hata basi swali kwamba ulio minto Brighton asense mo ye education system tige minister yo chikosoa agenda na CBC ye igera toka endre koje bomba na kwaje rosia bengija katokuska uchumutu lakini koja kora nande overall ndobuga tinga kiecho base nchiyo nanu mate ye ojugonjo nande system ye gose umurobiri yo CBC na kora umurobiri mwao motega lyo mwanju ke ko ene kinga na ene chibasi to ko torosi bitabwe bingao emerobiri mengao nande chaka bantu basoko train kwe ne chibasa chinyinga baminto ngara bari mbako na chi kosi yawo chinke wiki osomuro yo murobiri yo CBC nande to chake buya bese chinchi ya baminto egento grabe kenna so mumiso yoswa no korugien tera toratingi CBC egere tubwenere ntumnense ko gendera kerto ndrete mete to kwande goro yabo choli bwere tena bware tete mpaka mana tanga bana skuru bakare aba ali oso muarokia nata kire ko ba umutenere bwa ibisu wa kichigura ekiera torore abantu bande bari bagiti chigura baraba ali abandi bakaba tojadi abandi babwate birengere libona ira ne skuru nabonyorana nere keralinge no nense miri chigura adena chigura bindo bijedi biya yere no ne birengere biya mbi ko biya no skuru aba ali muambata kire ko ba abatene ni bechukura kero chukura chigwa sebata kere kero yati mukere bana bati mukaba bana jesku muyabona Brighton neri bodi deri kongwake lakini abarabu muna ba Kenya mbabwa to usuri bwa bwoko wotenda chikurechi egendo yoka geko bekebe Brighton nekere aborokiaba barato ke ose bakorire gento kerekebe ose bachire bangainuru bairwe besa no mona siasa gete batambire ne chikura chiria so aiso kutoka kare skuna banya kolengera ringe kina gese kugenda koti njenda ngiri unanje na renge presiding officer na kinda achenkore na kinda achembe bono ekina kigento kirabe kebe lakini onyo abantu baminto kigento ngere ngora teba butambe to kore gento kibwenerete so gwatanga do the right thing neri chiko yori gokwegera tubasiko buna lichiko asikende yonse keri yokora aya kora keri kere ensemo yao
gwesibia amaboko neba ng'a nkwarangeri gwanda onsi yogotenda no bore mwatebe ng'anchi gente nabo kegena nabo kiaringeiga so abarimu abaye gotenda chikura onye bakore the right thing mbagwati gento bakwoba omonto akoendera negasi yaye rioka na bara butuso goteba ng'amba gotenda chikura tora bitokwa no bwene bwasinyo n'abakenya babwata usuri bwabo konyara nabo ng'erie chikuru ye gwakanu banyora nabo n'abakanie bango egere yabakonya kugura na bana babo endagira so ntoko tabambo be Brighton ngagotenda utiabatena na barabo lakini bakore gento kire kiegeta chiko baretere na kone menge ge basari no ne gasi yabo senjo nabo ntuma yitaba bisambali ba IBC babwatire bakuru the National Tallying Center ntuma yitaba bande babwatire chibange presiding officer asenjo gotema gutampa na matoke aliye yobochori so barabo no mate kine gese ko gendra mutu abagira asko basari no ne mirimo yaba senjo bakore the gasi yabo diligently so no mine embi mono se kuma nyumeni yo no se ko ndo kwa negoro yisemi anasorongo ruaito ruausi sisi to ya Kenya ne kra borokwa bakwena school oseko kurumaga ga ntoro chena bana ibinte kerbiaro korkana busari waro korkana school abando kuma chote abuna esari abana bairanete osindi baruite corona bakanda bakagwe gasi nyinge bono bakabana bagatware bengera abana baja gukora busari bairane na school uruchibono bachikobetere runa gose bakabiji na jireso ryarenga 10 bono 11 nane chigurira abana aba batwana none brengere none bintu binde byari bigo jya gusarika Brighton nimbi yamono ndata goteba iga abongo bwa mwanya bantu ngonyara bori gwa accommodate tunga pressure kuikase ke wango gete abana aba na maene mbatwara chinga kichingo ngwase nchoko some binte binga chinga kichinke nikina boke koretere obongo muchando yagira abana batagona no kokogoma lakini atebera ngabo buri babwatana nama nabarimu bari yenjera bago spread go sabago kusukia si ekwerende chinga kichiri bago soma chibe chingi abana banchiru bayanda bago sori bachonya marago ba preps go sine chibanya chile sonibere bayira na korara echi weekend na ata chikanisa chianchira abana baito basome kanisa ningi ando batanganisa kusimbobe lakini bachi baororobe anyana bacho gotebu ngare sine sabato teatoruye kanisa marago bato na saa 10 tware chile sonibere mba basiko baba kong Brighton banchira ne ngonde chinga kiche ikira boigo no nyana asibu kuntu aroje yesa saa koliye chingano bigara bie chingano kara baro kwa ba rengenchara so bibirite igo to kani completely nga bantu na yeso ngokwana renge mori ya iso kuwe ngoro ime tikuri kanisa to goje tiga ime ko Jerusi o mako gende sabato so nto basiko ba bantu bali to nga fundamentalists yani bali to ko tenna ba kongo bisa to tenga gente kinge ikoba to tuanchirane na borokia igere muruburi no bikwa senchire ngegere to jugo pump so much asaba mo kaya abana bana bakebale banyore chinga kichabo bakosorie banyore chinga kichabo baende chi debate no chinga kichabo bagende entertainment na ndanya chinga kicho interact na masomo abo asenchire rengiya nto base ko kubeke binte binge mona ase ko baigatera na ndebo igo nto base ko batiga na ndeba bachiko nda sama temene ore ngambali ari kanibia bona bwe kerturiti kwa naso mutimbo ko makose ko abuno nande sabonse go jemi ko nyana school ene sabonsa nezi Diego se kabona peju sina Catholic one sabonsa na yata ana idukori ya Jumapili iga masomo tatoka au sasa de masomo tatoka ngaki aro semi go jase nsemo ya sabonsa mena kina ate banga sabonsa jeito barba tokerete bagatanga extraordinary times call for extraordinary solutions. So extraordinary problems call for extraordinary solutions. Akira chinga kichibetereti. Na tuba wana example. Na ru example nga Yesu na abole ja baro kuba yenge mori ya era gwe ngoro nga kiye sabato. Yoko yetiga imo gende kanisa. Koikoranye rusi mo mako gende kani. Na era akatema ko demonstrating nga era na ero monene bwe sabate. Nto base koligire sabato buna na era na kobuga omonyene sabato. Abana baito amasoma abo nto base ko baba kongono ngai bona letu ri yoko sasima ko ikabara ende kanisa kwanza ko sento kwanza kende yonse ke korwa ati abana batimoke onye ke kobetereria kira bo ringo nyake kobetereria ne gingana ri kongwa ke Brighton mayo kwana ense mo je dini ne gento kereke kongu kinda sabe ngabantu to ba roro bichinkoro mbaba chi fundamentalists mbaba abantu ba chi extremists ba ko ri bintu asentire naro bali ri bintu asentire yobugagare ingabone ayatonyorire ntumune sponsor gatwanchire chi bana baito through consultation ne diocese onye ne convent
mwira namo bakwane bai conference ya itu nyanyanchu bai kwana nenga yaya senje isku chizo baro none sakule likwe babanche ngase nje chinka kichabere chinke twabancheire nyuma yoko kole sabato twabaire chinsa ibere kurusa 12 wacha saa 9 era abana baito bano chinka kichinge baina ne skuru bakalento kiye bakabe silabasia asenga at the end of the day yo mito Brighton abana aba masomo aba ona racho kubakonya subugi mo ne dini na ne takeira soko be komuntu yasichie mesingi embya jo boroso bwense omenya ase bugima bwense na utwara kosaimeli ko bugima bulibonde lakini kara sensei naga netia masomo aya egera mukonya memono majumure korana kutubwate kara tore na seka to kwana igoro yekisemi chetu mineske usikira barokwa banda takwira jiskuru aseri tukurero asekwenda na masomo aba kara to rasobo chero bonne bu mago jiru bene meronge bene enda kutuma uchumbe ogutera sena mbira siskini ya urabu anda kenda kutubwate gutera sense me mitanda utetura siomi asense mende studio ngona tura sindunende yakabere yuko tosko Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echichira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Na boko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. College ya Tenacious Harbor niyo igorete mirango yaye guchese bari batagite kwegera ububwenya bwo gutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boyo nkosomya bare chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyuko manyamange kubwatikana n'obukoreri bwabo batarire imuyumu chukisi asamagajo a Twins Towers rirongo lya kabere gosoba kirisime ase namba enotibere isate enoti sano na ibere nabwo kubandikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga.
Raya. Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyure n'ikirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunoboroso w'umunyagitinge Yo bakomanyi. Nagiango era abana bamura bakabegirwa service cyo Chingekero cy'umugusi ahera tokuriga mange tokwana mange kera tokwanira igoro ije chingekero cy'umugusi twesemye kegusina kebinto byare na kebinto bire twaritari kinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri mejideke kumna isano chiamugaso Tunde baba ngai Ndizi TV Ubwansu bw'umugusi. Bemono manjumure kana do tubwati ana tuiranda sintundende yakabira kradoko iron kradoko tanda kurira ligoro ya masoma ite kara boroki wana borokia bakwirna se skuru anne karwa kita sombotu bogasari yechikura cyari kwa sensito ya Kenya. Bemono asibani mandate usangana ne birengera ya simambi yabone go chaga ya studio Denis Omoro awate atika bwana boirane skuru na barai tiga batuale esiko cyasa bane kyagera bana ba na barabuna babarai bamambi Denis Omoro ogoteba boigo Joshua amukaya oteana inche ndo chabaro kiwatiga baira ne skuru na ande ntuza getiba ira nego chaka unesari yechikura noemba libako ende koti tigabagende babwatiri chiko korende ntuza geti siasa ebe nero ekuirani amokenya magiga oinjosho mukaya nere ogoteba boigo okyoga omwana bwokyoma okyogo mwana bwokyoma awote abuna ere ni gato bwate senjerere ndonge awote abuna kisemi ime yagusi na onyene nsedo ya Kenya ni kwera ndi umaiga esali ya barai ababe onera awote abarai ababe na baira ndi kisemi bobe inse Andrew Mukaya awote abuna injege ntondo jebuna omorayo igire basobisi tegabona abe kemerobelio naki agosira kisemi asensedo ya Kenya nere taikali achake gonchurira ebintu biragere abakenya toirane maiga oyo na ndrunere ote abombe mano manje muri kanale tutuma uchumbe yao goja studio inde karato gwendete ukwanira amangana aya ale borongega oseko ndore kambero gya supreme court ngya Russia mangana CDF ngya tabana CDF nigere na era jikote ne stadi ngao na CDF enja aringo kwa jiskuru asamagacho asibintu bin roje isku jedira jegure na maiga asobwaga jegaro CDF era rusuo Mbia bana Brighton kolero tentara kwa na sente ya CDF nganchere ngina ndio motaro lyo ito somo lyo ito timete kyale korokwa oyote abanga siasa motaro lyo minto Denis Omoro Denis Omoro to twara siasa embe kwa masomo itago sareka ngwetera siasa ye na tokobeka baraji abaya baragende kisemutu inyuranga nsito ya Kenya myaka yonse isemi kia sarigete ntu abwata barayi tu ariko chora akitu akachora barayi ababe to katu achora barayi abaya omungoro nte to ligererie na so mutandao oligererie etown ya Kisumu etanga kutwara president inde sense tongo oligererie ne town ya Kiambu na Eldoret ya twara barayi kurworo brai moro na boko manyango boterenerio buya ikoboko rwa siasa na Kisumu gero siri buya gwetanyu ngochondo bwensio Kenya ga asenga njo boterenerio buya bumo gabana babege to professor Nyangi Nyongo na abande ngaba akorto beno nya president chiare kurwo chibasa chia gota chiare mibuko yaba so siasa na rera to konyo tutwara baraji abaya batusukimu tu moro minto ntwara siasa ngane gentekebe Toyo role siasa ngane gentekia keko to abaraji abaya batokonya gusukinse itomutu nana aseme chande to rero iga na asenje ya siasa yembe inflation yetu atwarte Kenya kana asenje obibu abe to gonge chibasa chaso ka chiko to konya chiagenda asembe uko yabantu nyane asini swali kwambo uriyo yo muntu Brighton ye essence ya CDF teto kwana iga CDF ya atokonyira muno asikinse mo chiria ya gutumika buya na CDF ye
asinga kichinyinge yaba muna ne chibasa cy'umubunge akobeka mu bukokora munatagete owa abasani baye chibasari otiga abantu badisaved owa abasani baye chitenda boka abanyene bekorera chitende ichu byakana chibesa nga chinse mo chino CDF kero roga to nchoka na chino school cheito Brighton igero bosoku injera ko tebi ngan kolega ase soro ngorwa South Nyanza so goma te gusi yonsi mune mnoko bako kwane inda kwana school we kan ko bare school chinyinge chire ja chirase enchirembe mono ke musingi kubwa chinse mo chinde mnabona ke constituency naro yandinde nyoro ase Brighton yo school chi primary chiro siru ya chibe kire yes chibe kire mpaka chitairi isuguru amabati amaya CDF ya kutumika buya lakini gakito cyo gusije ito yiga mwanya gitinge namaseko sukuru cheito abana baito bamanyata muna chingiti sukuru cheito ko chiri bagomeze sukuru nere gusibonigire ya maumo chiro twaje sukuru na abana bwati no nyane chicho twaje sukuru abana baito batuna ne birogo na CDF yero ndwaje sukuru birasi bigotwa ndako ire bano mambingro ngaro na abana na bacha gosoba somere ma CDF yero incheo na unga mukonege ntokelia Supreme Court kyogo kana ngababunge mbate nira CDF enchere nga erigigwe nemerobelie miya yabe nebe ku Brighton yominto yogo tenera chibese chigegara chikonyo mwana inchi inyora iga echini chibango cheitu togwakana gare bese yachebe kemerobilio twamanya goeta chipara chimbe Brighton abana baitomba bugati na nechire Brighton se bagosoma ebirasi go bimomo gatense biyerete na nichinda chirali abana na CDF ya karte gento kiek ero kwanyora muna bono nta ese constituency ya moya ito ya gusia na ari tu agenda se kiombe kirito na gote to kanyora na chi million chi aso ke se project ya manga chi million ya meronge bere na ibere ku CDF nega asia korre Brighton teyo so entra CDF ya ba ase bali baye tumia buja da bakonyiro mona abantu baminto na bali bali baye tumia obasoko soko yiba intera akonya kende ebine binge birase bigambira na se kiombe gite kiri kana giye gukunga ethics and anti corruption nebi na bikurwa CDF mwaro te auditor general na so ki audit report ya bwango ya CDF obo tumikio bongo bwe chibesa cha CDF we cha batande chibesa chomo bunge akabeka mubuka atarire so inje gonkunga mukone miya semia chiba chiri kurusi gororo ekere nchere chiche ngija onye chibasa li chiata ose tine school e committee ebe ku sina chizi constituency sina school eti e koliri abana bali babwatokogani baye kuchibesa ichi akola no kugani kwabo tari kwanyara gosenje no mwalimu gosenje no mobisa omonene ngonyara kanyara chibesa cyane kana abana bana school fees nande kwanyara Brighton nande gonkura Brighton yo chandegete na iguchwa chinyinge zineziri bwa misini mune basari Brighton yo gusini kiri bubere so tigemoro buri mu yobekwe Brighton kerege ntone kija ni toko gesaria kerege ntone kija nemero buri miye kobora yo kobeke gente ke konya bana inchi baminto inteta ko bate mwana getinga iga eba bakoro bate tenge gasomo ki ari ukini ki ari kongaini mwara abori sikaria mwara atara na bana baino bari sikari mwaba bori ngari bona simo ora no emeremo na kimokora CDF yo kore gasi na mugo chamo te ba maende ngachinse mo chiri panto ba chorete buya iko babwata magenda rama churu chabo ne miro biri nda yonsi ne police station chaga chire buya onye ne chi churu chabo chaga chire buya sinji chibese cha CDF so tigemo bori mu yobekwe chibese chi nchi sirapi lakini chiri gwendire ya chira gare go chano mweto munyore mu Brighton kato ko ri chiko ya sema ya devolution CDF ko ya ko na mamincha ne ri chiko ya devolution sengencho the devolution ira arenga gocha ekonye mechande emenge nanto nyorenga ababunga ababaito yo toko baruka nga barosia machiko asili chikori esili marieta bana arayu they are legislators yani abantu bakorosia machi bako kore meremo etato Brighton yabe menene umurimo mutanga no gotowakilisha ria se National Assembly egendo yani gotowakilisha ne ringa baira mare birenga ri itaria kwani aba ya ito sino ntoko ndo twensi bagandi go toisana igendo kende ya kabere Brighton igeko gera bale garia no korosia machiko yensi igendo kende kya gatatu no gukora oversight bono barabugo bare go kore gasi executive eye ke sirichi kere mamincha egasi yabo tari gukora gasi yabo no kurigiriria ngabya kori rubuya kibesa nchi acha kikorosia skuru no mubunge achichari liara na chigu ya maana njaro setu tari ngana nere na ndo gukora tonyore Brighton tari ko semonto nkungacha
most companies chikora chigasi chukwaga chini chaba bungaba ngotari chaba direct ni chaba sani ba era chiba saba banyora babakana so go barenge biasara nekerenge kene kwa kora chibiasara ni chikampeni chitu chiko bachinkongu chubo bunge twasukona na abantu abakorera baya nase njichwe se chasi defo mondari gete tinga tigantumya na milioni 100 nyoro bubunge kwenda mali nchiko ibachi base ngore ngiki ngirani bona chiso ko ruororo ndo twara abantu bagacho gasoka kubuli bubunge obo bamaitenge ndo bagacho gotokorera munensi egere tusuke mutu mbiye mono oseko ngo twara ture skuru twara ECD twara primary lower hapa mpaka na sekondari na CBC ya chire ingikiragere tware developed skuru bono AG county yama obokorere bwaba obo nitakere na noene ese miyira na se national government oseto tware na ECD na ngwa robo kolika numboro county yesu kolika baiboli ya sugolika balimu chibese basari cyanga kosoka korwa se county au yirira mna ya turubana ndubwa di vocational training ebi bitakere bitene na serikali yama balanga birengere byao Brighton erege sikiyanga chika kichinyinge ntana ngona arenga sokurwana reka tibenye otsemya abantu baminto ngani kika twatagete katibenye egente kama twatagete devolution na singe nchebinde twara matuka make devolution yako rire na rwe gisambu ya Kisumu na hanende tondo bwensi odete gokora na benchmarking yoko manyanga kibura yubu yabo gocha agende Kisumu arore gasi anyangi nyonga akoriro asimya ketano yoka amanya kurora kuminga nobo kurumia monobo tenelio bobe wogo itobo koreri so devolution yego ya hatito kurwari uburoiro obwo ngatige chibese chicha se biwango byeito na kitu akana likunga na mutatu ale president ye numochora abanta aba mu MC bahetia machika maja igase county tochora umuntu muya ayabunge tochora no mugavana ase ndimo chibese charu ali chakore ndokiyege bona president chichange executive bono nchiyo bona ngende kero na bakoli abaito bali nsa bako tokonya gukira ni birenga libitu tebya magenda so mbuya binte bibitu na twakwana ya education ya bete devolved again to na bono health asibirenga libya nje muno seko nja bwana tebe devolved la kwanga ya national government lakini ngento muno education sendo na sendo ya mana infrastructure chibasa na nini bya kwira na se county government fully lakini asile recruitment tie sinero na nene devolved no nero ne county ya onye ne kwenderia wizara yitsemi erekera abantu morosi bintu binari esemura that level ekerenga yoki arenge Brighton mutwe twakwana ya devolution yeye no nya bange twakatema koni ndike bakataba majimbo tokukwanira ntware kukwanira majimbo unyore ngaki ya maika president yari koiro sino borai oire bintu byonsi sobo lakini boni kambunge goetia a budget lakini nende oseko twatware miaka 10 ya devolution se minja wa development ya kense magede mpaka boni gantu bwati virasi vya ECD bilibya ko gachuni ingi ko garende yar ko bande national government tanga ya vya gaje osingi ko garende obokora dio botari ko babuya asense ekyara ECD ne romo singi bo mwana no agujakira magoja ase uja virasi bigor Brighton tigangiro rera somo tagerio mintono yo torigereti eliogo no boteneneri obuya ikito twarete virasi Brighton muna to kwande county yetu ya Kisii for example gesa devolution ya chagete twerwa ngi billion ya miya yamo kanga ntobuga tigusi class no ene yani ndo atskuru na beta buga class ya ECD miaka 10 kanga kile skuru ge buga class ya ECD na taje class yo ka Brighton kanga tobuga te asa abana bako gosoreria abana babake kins constituency chinde ositinse mo chinde chinse to ya Kenya iko kwenda to a school wanyora a well established ECD classroom ose classes abana babwati kijana rundi bako runda babwati bintu bako suenana bako suenana bayigubuya chitairi bako rundi yani asari established abana babwati umete secretary yose abana child development ko tagete ko create an environment ngia sa abana betu bako kosoria abana betu bako kina buya lakini asenge njo yobo kurumi Brighton na ntindi bwato so kwa tabanga nobo kurumi nobo tenelio bobe na bomwanya gitinga bwato itire na konya kondigere tinara kontegrate mambi yabo gwachoro monta asenge ncha kwa siringi 10 gwachoro monta asenge njo ako esukari aya nayo uriyo mu bisomo nene bwense ito ya Kenya tagendere sababu igo chora barai asenjo bako egento kwaria bono to chukwo mana ngatu bwati class mwana akasoma to chukwo mana ngatu bwati
tobwatie ECD class no embara to bwa tubwati para ayo lima wa matoba ima singina gwacho to menye iko ase nginja igasi yaone ndo gokorera lakini na gwacho tumurajo muya ase nginja renga tingo muntu naji kokonya oyo minto ayabo naje kenyeta gete na to mwanya iga obochori obube obugimo obubi abaraya babe obugimo obubi ke konenke iyo nge miracle Brighton tora akorera obugima tatia kubeka abantu abayase mirimo ibo benda gukora batakorera mirimo emiyaga tusukemo tusukibozi tiga abana baitu basome chikura inchiaerete mugakaraira atimoke yo momanyi kurutamba rate na abana de ni skuru ne rutumira ne birangara bya momanyi kuro jinse mu tamba atana tiga abana baitu basome chikura inchiaerete mugakaraira atimoke momanyi kuro jinse mu jiri cha utamba bya mano ekaronderete gutumekera ngeri kya goja ase studio asema biabona ndo tutubati kwetera sense media mitandao Facebook tonyora DSTV News Digital YouTube na boto nyora DSTV News yo kunyachiga kina boto tweet at DSTV News yakangali kya kana kubotambe tukene tukwetera se namba ira se skin ya gorabo oseko ekatwana tukoli mangana aya abuna abuno mwegereri bwili chikoso mwegereri bwo bwene bwo mwanya bantu nda kuira sense media chepukati amo na aba commissioner bane oroche division yeliero rowe kaboni ikyalne roro nigere helitigo cha saba Kenya osinga kyunyiro cha kolengana na obwigeri bwa mwanya bantu Brighton nimbi yamono ase myake menge maite betogota banga change kosobo unchuli bondo bonzi mbobwate mechando yaye ebirito cha ari is healthy ine bintebya koko ngaturi maite bagoteba na no mucho monene Brighton mucho monno bwate mucho bwata abantu abange akuno okonyora manchara no okonyora ichibalimo no okonyora abaibi no okonyora abadabaya no okonyora abapasta so Kenya ni ensenene ne nabantu na toro chigora ali SIBC ali mwanya getinge na batubuye kaini na baturi igo abanyora abande bagukwana mangana ali asencho ngainereria abande bagukwana omaene na okonyora chibukati yangu ngainereria so na baturi igo so ali toro chino kogendra gokonga muinyore yo mito Brighton last election 2017 Supreme Court injaruete ogochika igento ngirwete banya gukwana bona yanga maina kiai no mo ribo bwana bwa manya bantu ora kolete ne kiombe kenne kya national yegunga Kenya National Human Rights Commission ne kiombe yegunga Kenya National Commission on Human Rights kelia serikali no mo ribo mo nabona gagale Facebook kara kwarikia magana mabali Facebook lero kulili oranga ki igente ke kwarika biyagera abantu kwenda gosoma no ale panel Africa general le panel yeye akagenda koti akataba ngatiga matangasa ali aru ogwa se polling station abe na arago kolegasi ase njoge ndite katanga manga kia ruling na 2017 ruling yes Supreme Court manya lichi ko Brighton negendo toko gendra kwagacha togo kiagacha kwagachia togo kiagacha togo suka ekere nne yabe taiga Supreme Court na ne cheru go chika gete kogocha kotoko na chikura cha 2027 nchiba muneji munyo last time muntu akonyara ko access ya portal ya IBC this time we were able to nini asinje kina kiraira yote koti so bina belinto biro na sentere negative mbike na rate ko to shape mbike na to ko tuagacha yes mbike na to ko tuagacha munensi ruling iri bakuruaria modeli chiko na nako te Brighton ko to kutumia rulings lichiko ndiri absolute lichiko ndikira netie mia semia lichiko negendo ka okungukuru muntu akatabanga engakigete mojaji na arure tiga no yote marende engakigete okatabanga ninche bono ngobo munyakero kubuyegente kekere butwana tenga ewinyeri ya ODM yare kubuna ne winyeri ya PNU akatabona ninche ngoterenera agatumia ruling yakore tuense go senchile go sensekiria agatabanga ninche bono ninche ngoterenera ninche ngobo munyakero agara chikambwe Jones chare kubuna chikategeranga bono ndeta yonyora tuense go twasiria no nyugwete so ekente kembi yakere Brighton tikakegendera igekere nande ketoretere nande ugotuyura maiso biya tuyinyorega onye tore keombe a commission ne keombe gotoko make decisions cheto based on mune keombe a commission yege bwata abantu saba ngiyakora bako basaba asengenjonga division teji kobo yani ndojo gutware situation ya abantu bajikoba bane osaba batatu yatokanga abantu bana bake kuro yamara gutoka ora ende nsemo yendegera baikiro koigwa so egento kira bekia Brighton
n'abaza Kenya baminto n'abagusi baminto amangana ali abantu abazimyo babugate amangana ya Chebukati abugate tigatoka enda ase kigambiro gitu ya Supreme n'abatengine regasi abantu abakora these are independent bodies to gwaka na chibese chibanga cyo tubabege to bisi ene regasi aba batokonya n'intuitana tigatoko buguryo moro tonge ko Kenyana tigabage enda ase kigambiro kiria getegerere Chebukati ne commissioner chiaje bategerera baiga berusityo bagatanga mabete manganaya barete obusaiti bwabo bategerera na Azimio maramishi yabo asenchera yo morembe era tosuke moto toigungaki nindu toigwere ngaki ngaki manganaya agenderete nenche ingia jarenge yo minto Brighton yase ngento nyore 2027 ngotu achita abantu baswa goitana abantu baswa go sambe binto ikagera che abantu babo yonde bagacha tosumedietas mo yondo ryo Tanzania Kofi Annan yagacha bakacha koleto mubagira kamashel bakacha koleto morembe ngaga akiwana lakini round ye mbali gocha one kigambiro tokoge so ntoke ndate kuyagacha munense gukina nelichi ko ligenda kuye volvo zirigenda gonchole digo togosuka so mbuya tikabagana lise kigambiro ikambira nengete ko tokonye kumanya ngakitoja kwenda kuchimutu na 2027 asinje loopholes ose mabagari yarokanete osobore obuli bwarokanete asichikulechi basibe 2027 twara ochali obuya agera going forward Brighton utakoikera ase muna twatangasa chukura kurukuru muna gwake kura muna gwaka iga ekure barari ryoka National Talent Center muna gwaka iga ryoka ye barari ryoka so ama tukare bosyo muna to ba mara kwa to amanye ryoka ngaki David Oseko iganyora chukura milioni 5 Brighton Sinjina wana pesa tu. So toka endra iga mbuya tori. Yeah. Oseko is well informed and addressing issues affecting us at local level and nationally. Yon Councillor Simeon Ondigi, Biamano Ondigi asuko tobati asenjira ya bende. Ni Onyanzi kutoka Moromba, ningesema ya kwamba kwani Odinga tangu kuwasherekea hajawahi jua kura sinaipiwa kwani na yeye mbona yeye yonera naki raira na gesa vete zera kada ngo mana chikura ngo ibujire yarenga gyatero bireti ko iba ne birengere byae Onyanzi ko Moromba ambe mono Moromba haso kwenda goto bwatia agakona ni Onyanzi ko jise majije Moromba na ni gato bwatia sinjira erindonge Oseko asikyo mbikeri more kenu mokora ge school mogori ngor maranga ke botume ke bandra bwejibes mwakore recommendation rionzi nana sorongoro gusie gwateba South Nyanza South Nyanza gwateba mwakore recommendation yende takire mokijisemi no indi school chito asorongoro gusie Ndiamana Brighton ne ribodi ya sana nyo na kwandete kentekie ngakiri yaita ngagotebi ngachi school chito chinyinge ekatware gonchoka na chitwara achire anga 3 quarters yo konyora ngange yere one man show ne principal yoke kwa momneta gete committee tebwa tigasi committee ngakotebi nga ya ichwa twa committee nge chali ngaba flower girl ona se ngente sema ya itena ne chisemi nako ya no kurwa basemia no gosomia na kuri chisemo chibwa to muchanda twagenda ase na ro kwa kanywa chikuru chito chinyinge na mbale bali montegerete mambi yabo nabantu bayuri baminto nere buya kana ka to koro magacho twabwati mirobiri bekire nema National Construction Authority yarwa maruba sinjaba na abana babantu kubeka mari tokanyora Brighton yumuntu ngajise mu cyabanya gisukure sukure kwa gacha domwe nene ngiya tebwati no na saba abana birema bakonyara kurinera eramp ne bichikodi yote bakurwanga 20 out from 2009 10 yago inga building ndio ya serikali kero gore mabanyara goso songo rutoro basemia asande twate abana na singe building yiga chibasa chikotoka mubeke rambu ya bana ba ordinary na ne ko enda tora hebyo yo minto Brighton twacha chichi byombe bina bana nemba basonga atwara chiro ko batebe school chito njibwa certificate chane makachi kwa gacho ne ina hatari yani siye tu abatebe na ko bwamo Brighton twakongiri chi board chito chi school ko batebi utali flower girls na ndo bako bwati nyankuru magabanya kuruta mauga mbabwa tikende bakora sinangi twachire twabatebi ngai numne management board ye sukuru ministry ne bwate muro ne bwate ngenche nge jagate mukabikwa iko muraha mune management mukonyo mwani mwese management tali numo gocha ga mwasari mwa gusiringa 1200 gose 500 mwagenda iko muraha igegera mukonyo sukuru ekore ndo kieke ekine esuke tayo kala konyora Brighton yumuntu sukuru chinyinge okonyora nga inchibwate expertise nona jide sukuru emo machoga brabu ali and I was very impressed yabwata abantu bonsi yabwata retired engineers imagine you have an engineer in a school
a structural engineer for example okuba advice nga yabone nyombe itu kutaka sai ga busunjo kusini kerubokero to bange usina magena to makwe kumusingi oyo era macha yaga sokanya kweta insi eserikali yabwate kirenge kiyanga kitoko constitute these committees twaleta abantu ogate expertise nonya ne retired principals baisaransa kagera baru basemi bwabo bwabene nga kitore kaika ba minto kurani skuru ye buronge na tenere skuru sine skuru gete na tenere yo tware ko koraika asinga ndo nako tenga semi chance nchiri koera chisemi ko chigenda te konya kusuka chikonya ku evolve kogenda baka turu asobo ikobwense so abantu abakera bara se committee ba kutumeka buronge chisukuru cheto ko chira kori bijamono Brighton totigo bonya ibero obonya tangira obonya ndamwamu boko liro basa boko je sukuru gari na bumwari muri gereti otagete ngobe kaba bayuri abayigana yani committee yawo nyebe kesiko be kaba ari musiko obeke committee siko egero chitumya bye kagara mba nyora kende we supply kede gendo na kiego itachi sukuru Brighton tusoko tabanga noko torokege chiko toroke nege chiko kyamara bege chiko kyamara egendo be itachi sukuru chituni resources na yiko na kwante ga ngakinde nga sekanja otumuro yo kata chimana jasi asichisukuru na bakanga ya abete buya lakini ko batera ikere kore boigo tiga bantu wetu baitobote inseje bintu nto gukura kore sukuru kolega asine committee ya obuya involve abantu bonse stakeholders bonse ko za ko sine project yo chaka rangiria abantu kureke sebinyoro batengo chaka tole project tigete ownership ya bo yani abantu baronye skuru ne yaito mweto monta ije Brighton sine skuru yari kwa gachwa asombe na mache nera kusiringi minyatana ko rumwana yesati na hawata ya skuru tintu tu agachari na asomba machari ngakanu kwa manya kanyanga skuru chinde baka so no magachayo kwa nyorange control ya singinjo no muntu ulebi asara no mwari mo manane igakurushya abantu baye ko sitobe ko sinkenyenya oreta bosungu bakorega asiba marago bagukura na bari ni guchikenye bono bantu bali kenyoro kiri mbali ko chiko on mu radio yo no yobo baro chingi no radio bumwari mwari ko na basani baye lakini zo tonga kiri ndoke ko basinjere yo bwasyoku abaye buli bagwanche skuru yabo baye on skuru chito chikine na kitonda kotama kotabanga ebintu bire biye public ebintu bire biyawo tiakobeke ebintu biye public bya mune biyawo kwegimeria yaga na bantu bansa kwangana ne chisukuru cheito bansa kwangana ne merobiri yetu tokokora asinje yokoranga mbausi ishurwe na ndo nyole Brighton iga public participation is an integral part monyo te BBI much as ya ranking because of public participation and the process that was involved therein ija tutere tuara singin tunga ne process ta kalendo je so ni ndu kitokora se miradi te chisukuru cheito sina chitware kukwandra lero involve abantu yeta abantu batevinga kijaga yantu twagache birasi birega ondo bwate no nyamo changa mugura chitenda ondo bwate no nyamo tobori gura chitenda ondo bwate no mbao gura tenda baba mugo supply chisimiti ne chuma gura tenda mujo supply yani kwaba open ekere bintu biko koleka ne senjire ngeno kwachira no nyanka yo bwato omorembe tali abantu mwabwata mwazo sukuru mwamanda ko chisakora baka mwachikora Brighton ingwana yo maganio yo seko nara koira maiga then nigo era then nigo twakirete ruto kolengana buna arengi kurwa chikanisa ne gisukuru ochikonyire na then Raila Odinga ni mkonogamu ino kolengana brengere byae agotoma gonya studio then ruto era niga kwa chikanisa ne gisukuru mbiyamona se birengere byao atumiro ja studio konde tarigeti dietaria lakini okoira maigo tebire na mbiyamona seko mbiyamona kadonda kukwana mangana ikatoro chichi kunya sukara kidetora kwana oseko munaye umwegereri weri chiko umugwasiri obekino ne jansema yisemi obekira nsema gete kolingereria gosiko konya abakenya nata kwirwe sona ne siasa kolengana ibona abulese mukuboli ali umwegereri ibo mwermonya bomonyanta lichiko ndiko batanga ndivake tio likirete ndiko teba ngamba so siasa mbanjire ko siasa kurende Brighton ndo wantu tukuligereriga anya kindo mokoreri bwa obonsi na kinda akore gasiana bira gwanjereri aguno challenge yakora kintu kiye no ikoruera bono na so mokoreri yo buya komonyene obwento kuri yaro renga ki gente ke bono kangana kina akora buya tindo le kana akora kintu kiye na kitoko teba Brighton abantu bagotebanga what is good for the goose is good for the gander yani kere kia asemba terie mosua na ndabo kere kia asemba terie etuoni so again to kera to ko ni Brighton tia to be kama chika maya to sikama chiko
ere korerera soborai usetoyo lichiko litokonye lyoka na gotebinga twarura tambe sana munense Brighton ngakinere yale nge tutabwate para gusia chibasa chonse cyane kwende chinsemo chiri cyane ngoborai twachandika chisamuni cyawo chibakare mata migondo yale ngo twakorema tusinyo chiko limase njipara nchiyale ngo agira senjo yo kwendra ko chincha machikana ko biko burayo buya guchinjiri chiko amuro lichiko ligotokorera twensi rero yiga nabango ningoko gamba chibasa chichiko chesi county yo chigo tasenjo chira serichi serichiko neri lichiko na lili wenda ko tobera li nene ase twensi na beso ko lisika twensi Brighton ko toko manyo mu ya senseje eto ya Kenya egendo kero mochando neri ngarero nyare bori ole sekerogo gatatu mieri chika sencherembe akanda miso yo tali sekerogo na mambio yo kanda mise ndo so asekero na kanda mise bon to kusikali chiko twensi ngalaminto onyenje no mokalio osenje no musigari tinda yetu kwanchereria yankore gasi yana muna na lichiko ligonte onyenje ne minister yankore gasi yana bira kwanchere ekiyoka na gerata konye ada kusa se birengere byana nje muno seko yo ya hade ngekoba buya bari to betemere mu yo bokoreri none kera bako kwana ko siasa baje kwana senchirengia tari njira yo koro kyoko bagekana mbi muno Ruben Ezekia from Gesure county tigementa abantu ba ECD abana nigo bara abange mono giskuru Ruben Ezekia Korugesure abana county ementa abantu abange ba ECD kyara abana nigo bara abange giskuru baguchura nkira kwandelinga neliria ICD tijase kero bara abake asi county oseko Brighton in fact igero bosoku sana okonyora chinsemo no ne chenya miraro gora na mbosongo yaita bari mu mbari kurikwa abande bari kumbari gwakano chubese bakore gasi bosote gwakano chibese chitayo seko senje chibese anchiro mochando Brighton omuntu na gotebia no botene liobo obotene na bugato ita na ende igera unfortunate inge nganzo de kuliye ke kuliye gocha ensende yonsi umanyete Brighton turi chinsa muna bone nse tiantumye nse ya Cuba bune example Cuba ge kwale tubya sana sese mu yobotenere bwo bochenu ase sabagwe president eli olengo ororo Fidel Castro amege deliberate efforts cyo wakishanga ngo kurale mekono yo bokorera bwa nyagitari Cuba ibwata nyagitari amange bakabande ko export ekabeke mirubiri yabene ngo onye korumu nyagitari yo kokora asense cya risabu eserekali yo kogurere gari nomba yako abosa yani kaleta incentives ekara nyagitari abakagenda asinse mu cyaruro bagachikorera abantu babo ba Cuba imirimo yo bokorera bwa nyagitari usubwo bochenu ebugahikirana bono gahakitonge gukwanegoro y'abantu ba ECD ngamba iyo nechibasa chigocha ingikerekana na sensi nyatalia masomo ingikerekana na sensi nyatalia abakoreri bo bochenu onyorangana n'abantu abakunga health volunteers ngo community health volunteers okonyoranga abantu nabone kwende osine ya nyamira no bokora bwo bakanya gonchokana nigu mocho mori ikwe mocho mokoreki yani mutanda kubai time garanya kulira chibasa chiyasokage abakori abari mu ba ECD naro jana abantu bandase mitandao igoro bakorama bagukwana bigoro y'abantu ba ECD asi chinsemo chinde Brighton chinsemo ne chigenderete umwarimu ogosomia abana bali abake igagwa kanu so high ko bwe professor why omuntu yo gakumold omuntu yo gochukina no muntu na herensi omuntu nagotabinga emekone yoroche Kenya ga Brighton na singindi na botoliko abari mu aba ECD bakomorria abana babake bacha konye ogesa kukegocha bakonye neke kori kegocha ne chinse chiri chiagenda rero nagotebia iko chikobeka emphasis ya naso omwana chinse mono chinse mune American to me example omuntu olendira ali mono no mogotu omwana mono no mukungu in fact ye lichiko ngumbu ari gotebango obo mochanda aso omwana gokunganyuguru bwo gagwendo ria sokome kusobwa tuno kusibusibu nase ngenje jaki tokini abana abobe otwatwa reka kolke gocheke ekebe so gaki Brighton pora so kwana mangana mangase nsemeyo akiyo nate kokwana iga ogotatwara bari mu bayisaine sikuru chetu cha ECD na asengencho yoboteneneri obobe na gotwara aba priorities asencherere matuleka priorities Brighton sike gusi nemero obelio ere yoko gani mono egwanda gutangana reyende bugati
Memero bari yoko gani mono. Basics inchiri chechi Brighton. Endagera. Chisemi. Health. Osobo chen. Onya toko beka chibesa kosine chibesa se mangana yobolemi. Twachiria. Igo twaitire endagera tego chikotoke na rego chikomenta. Onya toko ita jobo chenu bwaito. Abantu baje kurwara batumi chibasinga sokana nagita. Nagitari. Igo twaitirense. Onya toko go sal chisemi twaitire kegol kegocha. Yo nga the basic requirement chumuntu. Alo so monto na basic education. It's compulsory. Na gave tere kro monta ande suku. Koroje. O se kona gatori tiko kor kya biro baitu bya minyo kirman. Obo tenerio tu abo kwando obo tenerio bobe. Obo tenerio bobe. Nakibura aunchureri obo tenerio bya. Na ndingo takere ko obo tenerio muya o se ko gatori tiko kwa. Mbya na Brighton. Obo tenerio byo ngotegarerio binto so mo yo torigereti. Ninche naye. Tochora abantu abaya. Ebene odio skuru twangari kungatoka ntuko beka chi committee ororo. Igenda tochora umuntu turoje umuntu nanje tekenyoro rato sukimotu. Ese kiabantu aruga tobochori. Nago tebingonya gwachora tu muntu asenge nchako tu mugati. Kusasenge nchako ete sukari. Kusasenge nchako ete yanga. Aya nayo mubiso Kenya. Kore no gwachora tu muntu ngana asenge nchukwari giretio mugano aje kuchumaka no muntu omuya. Abandi na gumo gotebanga. Abandi baraba yasinjo bako ba emechango. Inseteri ndoko chora bara ibato emechango. Koto chora bara ibatenere bintu bitu bujagara ndo bachi basisa ine Kenya. Chibango chirito kurwa. Koto munyo tenga kiyo president Moi. Moi ga karure emechango weta. Lakini ensega kwama. Ndotaka timunta ato emechango. Ndotaka to munta atenere bintu bitu buya. Tonyora magenda ramaya asensengima. Kana ancha kurwe sadaka. Arua soko kan kwaye. Lakini tonyore ga abantu baminto. Ense aitese ko tenerwa sencherengiga. Koto twara chibasa cheto mubuko. Tokuru chisadaka. Koto twara chibasa cheto mubuko. Tokore mechango yo kusomia abana baitu. Koto twara chibasa cheto mubuko. Chokore ndagere ngiya tori. Chokwanda nyagitari. So ekitoka netie. Ntuna bakaniye bango. Buna bali abantu bali muri ikire. Muma etenga go mugwaka na 30% yo mushahara ino. Mune na pay. Ukiase serikali. Aba se yetu mekebuya. Igo tokona ukwana nyemechango. Totige kwebekerainse na tutake toto chande ke to changirwe to wanto ko ba empowered ko ko kongibwe sinje to ya kiuchumi to nyare ko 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 bintu bito tweterenere osomi umwana o ande nyagitari onyora matibabwa amaya to agachi skuru cheito to twari chipara chinja to gwetera chibango cheito oyo to kori oyo twari gimo isonde ne manager omotenererio yo mintondo gereti ntware kori gimo ntache ko tokonya no reta yora to ragiri twensi no moteneri akore meroberi emiya tokore gosono oboyo ligo lyense gotu wachire mugondo moteneri atende bya chisemi cyo bujana to bagasoma chisukuru banyora cyo ne chigasi gotu twakore nse moya ito to no moteneri bya na Brighton yambo ligo byasi bya isiri na to byasi bya bagasomera chinda nchibalia gotu twakonye kire twensi yamo lakini monto yo jotanga ngochuro bera ko ebeso chukotonda gare gago chakokwa igendo ra akonya no koboka mamira bono ngaichuni unaone mbura ya tule gosimo kosono moto mambio cho toroko yento kire okonya sini edigale ate ano alenge memoro bembe mono Daniel Omweno korwanya bitunwa nera ate ano alenge ime raudan kiria injine Caleb na ano alenge ime sinte nyaboke no nera no alenge me Mwaga Jackson makulio sinde nera ate ano alenge maturi dia senjera endonge kapsa mono Dennis Omoro no alenge Kemo Brian mono ase okuya chingikino kulira distributor rubwan sumusi gato akwani ligoro yichisemi ngakitoko chimo kigoro pano sekonda to kwane lingana lya ulio mwelo uno muiboli bono oje sumo chimori ndala kota ba igabe ba minto mondi gereti mbakwane rega emechi agendrete emechi ere buya na saba iboli beruete bakaba na bawe mesingi emya ya masomo bakeru bagatara na machanchabe bagatacha inse bakarigi chibese bagasomia abana babo egisambo mtu abwata abagaka bakorego mugere mata bagutariye barane chibunda abagaka bali abange basomete abana babo bamenyete mbugi mubuya tiakorigerera ronga kyoko babuya tigeringa kyo mwana wako babuya nyora masoma maya nakubwa mono nto tika skuru chibe ngana ase tutorigerereti to ibe to goikirana kumanya ngakyo boteneri skuru echibole nande tu nonyo bogi mabwabero bakongwa bayori baminto
kobo mwana go chukuru nto bwatia besa kwana umwarimu yaya no kwate osembo motaria na boko buturiro bonko mwana asome no kwate botuma gari kwa sambo no bwate ne guniemo mwana asome no kwate no ngende bitorire 200 oire skuru mwana asome lichi ko very clear ngayo muibori na bogwa kana fees in cash go say in kind no kwate nto no ko na kwana go say bituma go say keria skuru eganeti osono bwata matobori skuru ne bwata magacho ba matobori ayi bakorikire list ba matobori ba muchanga uju ne babwata magacho ko to muchanga umuya ba iro muchanga yani iri chiko ndi kwanje time no muibori ko ire skuru school fees asentera li baga yani ni kind li baga ko yaba so ite kendo ko bugate tokoromukia tosomya abana baitu na mwanya getinge tutigenda mwamu to abana baitu li baga basome to abana baitu li baga babeki batete koba tusirane tubwaterane abana baitu basome tututwara rokongo rutwa gusi tutabwatie ndamwamu asengitano to basomire babeire gentekia tumenye bugima burubuya amasomo naro etochi yo mwana sankyo embe mono seko sogonyo libaga kujamia ndistivye kero twasemirio mwibori igoro twa kwandiro itsemi kera borkwa ba isikujiko igorwa alitukuliana robene kero konyo turase jikura chuma gujirubene meronge nebere na mwajumbo ringo wakirambe mone kero kwira libaga lya olia bene ko bamo na intu ke satwa chagete kuru ke satwa chagete ko to ikire yo gendera ko bamo na intu kira lituko kero to ko murekera amangana kero twala ngina sala nyarange ndita sumuro berio yo ino ende genda kubwa tindis TV asemero video ya ito ya kira lituko nyirana abogana tubwati sense media mitandao Facebook tonyora Ndezi TV News digital kwa sense ya YouTube na bogota tonyora Ndezi TV News na bogota tweet @Ndezi TV News ka ngari keno tukende kirenza kireda wetira se namba era se skine yura bukora gani gototare na botare wika sense ya embassy gotoka se bare ne ya Kisi Nyakoe abuno bogotonyora elinde twa kwana monae kerura gotore teri biasara bogona bogika se studio ite gotoka sense ya embassy na gote ngina sara nyarangyo ndita Nigeria ne Brighton Makoli twarobuliro bya ime ya Ndezi TV na Rwansu bomusi. Ya manazani